unviern, ina spischa freda va tras il gault miraculus. Tut ei alv. La nev sesa en la tiara sils pigns a malegia dapertut figuras misteriusas. Igl eri. Nunadia eri. I noda buc in tun, ni da tscharvs che breien, ni da cucus che chantan. Ils animals paran d'esser svanis. Ah na, là sa muaintan zatgi. Ah, ils treis amitgs, Tschuetta Rut, Not la Guolp, Alina la Lier, han sa cattò questa damaun sut il grand pign. Els ein aunc stanchels ed han empau in sustem. Not la Guolp salamainta. Mo che silenzi! La tschuetta Rut sperla il tgil. Quei has raschun! Ils utschals fan ni pip ni pap! Lina Lier lascha palender las uraglias. Sco adina durant igl unviern. Not la guolp schi a tschuetta Rut. Dai, dai savessi cantar ün poet. Tschuetta Rut sper l'elchia. Na, na, per l'amur da Dia, jau sai me far uh, uh. Lina Lier suspira. Oh, quai tunga propi betg sco in bial chant. Not la guolp manescha. A mai manca il chant dad ina randulina. Ma adina randulina è sgulada viers il sid. Suspira Lina Lier. Not la guolp er trist. Eh, sco blers oters utschals er. Cur ch'ils emprims radis da sulai tuccan il pign grand, lascha Tschuetta Rut ils amitgs a va a durmir. In pign mumaint ei propi eri. Entochen Not la guolp cloma. Jeu vess in'idea! Lina Lia dat in sai. Tgei? Never, ils tes amitgs, il tschanc Fadri, quel stat giun vischnanca en in restaurant. Dumonda Not la guolp tut agitò. Lina Lia scurlatta il tgil. Eh, perché? Not la guolp manegia. Allura, allura savess ti tai organisar in tgira taints. Lina Lier fa grand il. In tgira taints? In schanc per ils taints? Not la guolp continuescha. Agi a tschuetta Rut, a tut ils animals dil gold miraculus da s'entupar questa sera sin la plazza da far termagl. Allura, entochen pli tard, senza vesir. Tut surstada varda Lina Lia sco il Not la guolp svanescha tranter ils pigns. Oh, chi sa chi ch'el ussa puspei ei senn? A propi, la sera vegnan tut ils animals dil gold miraculus che Lina Lier ha anvidò sin la plazza da far termagls. Tschuetta Rut, ils tscharvs, ils chavriels, ils corvs, ils picalents, a perfin las mirs. Tuts ein qua sin quella plazza schio tut bandunada igl unviern. A tuts han marvaglias. Lina Lier ha purtò a Not la Guolp il tgiradaints dil tschanc Fadri. Ella sa dumonda anc adina perche ch'el drovi quel festet, che ch'el vi far cun quel tgiradaints. Qua cumpara finalmaing Not la Guolp avant la raspada. Stimadas audituras, stimos auditurs, laschi presentar il concert invernal preschantò dils utschals cantadurs che stattan anavos tier nus igl unviern. Oh! Fan ils animals, cura gest in per utschals sgolan natier. Tulas, marlotschas a perfin ch'els sa mettan in suenter l'auter a suenter grandezia an retscha sin in lung rom da pign. Not la guolp aulza la vusch. Ad ussa preschainti a vus la figura principala da nos concert. La dirigenta renomnada Madlaina Lamir. Madlaina Lamir zappa dils pigns nador. A che tegn l'ella an sias griflettas? Il tgiradaints. Ella sa metta avant ils utschals cantadurs, aulza il tgiradaints, la sepatetscha per diriger, ils utschals tiran flò, ad aschi spert sco Madlaina la mir dat il segn cun ils tiradaints, antschevan els da cantar. Che bellezia tungs! Il antier chor chanta unies aint il tact da Madlaina la mir. A cur ch'ella dat in segn, antscheva Merli Marlotscha a cantar in solo. La sia vusch è aschi biala, alla melodia schi plaschevla, a quels tuns sarasan tras il silenzi dil gold miraculus tot nevantò. Tschuetta Rut, Lina Lier, a tut ils auters auditurs tarlischan dil plascher. A sco ch'ils utschals cantadurs chantel in tun final, antschevan tut ils animals a schivlar, schivlar sainza fin. Che success! Madlaina la mir a tut ils utschals cantadurs fan ina granda schava. Tschuetta Rut, Alina Lier van tier Not la Guolp a gratular per sia buna ideia. Not la Guolp schi. Propi grandius! Il sul ch'ils utschals cantadurs drovan per cantar durant igl unviern è ina buna dirigenta. Ea propi! Schi tschuetta Rut ad ambratscha Not la Guolp cun las sis alas. Grazia fetg fetg per quella biala, biala surpresa. A chi sa? Che plaschers a tschinchetgs ch'ils treis amitgs fan aunc l'in a l'auter quest unviern el gold miraculus.